Bom dia América, bom dia Cabo Verde, boa tarde Europa. Se ben manda um recado pa Seba. Seba nha irmon. Seba e N sta tristi pa o ki bo sta ta pasa, bu intende? Ami é bu irmon, N ta amau dimas, bu intende? P'sê ma lugar ki N ta pô-u na bu lugar el é sertu, bu intende? Ma N sta ben fla-u un kuza ki é pa bu xinti, bu intende? Pamodi bo ki buska di bo pa tudu algen sta ta julga-u. Bu na bu postu bu fla ma pesoas sta ta julga-u pamodi sta ta txoma-u di ladron, bu intende? Sta ta txoma-u di ladron, seba. Seba, primeru algen ki txoma-u di ladron é bu própi amigu. Bu intende? Bu própi amigu txoma-u di ladron publikamenti, manda-u boka na Facebook. Bu intende? Nhos diskuti, intxi-u so di ladron ma dja kumeba dinheru antis, ma bu ta tora ben kume. Di dos dia bu tora fika djuntu ku kel mesmu amigu. Seba, seba, bus amigus ta da-u venenu sénpri. Bu ta kume, bu ta bu ta konsumi tudu kes venenu ki es da-u, dipôs tudu kuza ta bai kóntra bo, bu ka sa ta da kónta, bu ta ntende? Si bu rapara maiorias é kes bus amigus ki sa ta ki ta faze-u kuza mariadu, seba, es ki ta da-u na ku, es ki ta papia mal di bo, es ki txoma-u di ladron, ki kuza es spadja Kabu Verdi interu ma bo é ladron, bu ntende? Pesoas ka sa ta kunfia na bo. Ma é bo ki buska di bo, ntende? Pamodi bu ta sta mal kolegadus, ntende? Ami é bu irmon, N ten más di kantu mês N ka odja-u, ntende? N ten monti mês N ka odja-u. Nu ka ta pâpia, nu ta pâpia, sénpri ki nu pâpia mi ku bo nu ta diskuti, pamodi nu ka ten mésmu konbérsu, ntende? Anos, anos é diferenti, ntende? Ami N ta sta na un kaminhu, abo ta bai bu kaminhu, pa más N krê entra pa nu dialoga, nu ka ta konsigi dialoga mi ku bo, ntende? Pamodi abo é un pesoa, si ntende, abo é amável, ma abo é un pesoa ki ten óra ki bu ta pensa sô na bo, si ntende? Ten óra ki bu ta pensa sô na bo, bu ta skese di ken ki sta na bu ladu, bu ta poi ken ki sta na bu ladu ta sufri, si ntende? Sima mi N ta sufri txeu pamodi bo, txeu pamodi bo, si ntende? Apezar sénpri ki N papia ku bo, bu ta da-m ta kara beju, ma mi N ta da-u beju tanbe, bu ta ntende? Ma abo é más ku mensaji, pamodi ku N odja bu sai bu ka ta tra ku mi, bu ta ntende? Ami é úniku algen nes mundu li ki bu ten, ki bu mai dexa pa bu kunfia nel, bu ka ta kunfia na mi, bu ta ntende? Bu ta kunfia na bus amigus ki ta faze-u merda. ki ta pui venenu, ki bu ta konsumi venenu, ki tudu kuza ta bai kontra bo, é kela ki bu ta kunfia nel, seba. Seba, bo abri odju, bu ten ki abri odju ma asi, asi, abri odju, bu ntende? Pa bu sabe djuntu ku ken ki bu ta kolegas, bu ntende? Xikinhu, bu amigu, txomou di ladron publikamenti, seba. Di dos dia N odja-u ta fai Xikinhu publisidadi, ta kunpra, ta kunpra-l koltxa, ta keli, ta kela, seba. Se ba pesoas sa ta sa ta dau venenu, bu sa ta konsumi, kuza sa ta bai kontra bo, bu sa ntende? Ami N ka ami ami N ka sabe mo N ta ben difendeu, ntende? Ami N ka sabe mo N ta ben difendeu, ntende? Pamodi ami si N staba djuntu ku bo na tudu kel dinheru la kes dau di Son Visenti ke pode fazeba trabadju, bu sa ntende? Tudu kel ki sa kontise ku bo la, mi N sabe ma ka ta kontiseba ku bo, bu sa ntende? Pamodi dinheru txeu é ka fásil gira tudu kel dinheru la ki oji en dia tudu algen maioria di pesoas ta txoma di ladron otu ta otu ta bai pa bu ladu otu ta bai kóntra bo si ntende ami ki é bu irmon ten ki odja kes kuza la N ka ta fika sábi no apezar di mi N ten nhas N ten nhas kontestu ki N ta ba ku el na redi sosial bu si ntende ma mésmu asin N ka ta fika sábi ti ki nha própi irmon ta txomadu di ladron. Bu ta ntende? Ma, abo bu ten ki fika alertadu ku ken ki bo ta anda, ku ken ki ta ma abo bu ka ten vergonha, mas nunka N odja omi ka ten vergonha moda bo. Bo ka ten vergonha, seba.